Ni wirigiro bwakwa ntuku yaku ya Jumamosi ni itite na mbere bwega, ni ngukugwata ugeni kiri nteto cietu cia Weru thaa 7 narua, iri tariki ya muthia ya mweri juju jwa 2 mwakani jwa 2026. Riitwa ni Maureen Kinya. Tukiambiria nteto cietu, atongeria ba arimi ba biashara ya miraa ni bethirite bakirita uuge bwao bwegie kimera giki kia miraa, aria nandi kagitene gaka bethirite bagitariria ati maguri ja kimera giki no kajetete na mbere kwithirwa jakinama, na ta buria mwandiki wetu wa nteto Dennis Mugendi agutariria, bariorota thirikari niuntu bwa kwithirwa mwankira thaiji kinya boda ya Mandera itirethirwa ikirugurwa, amwe na kinya mianka ingi, amwe na kinya abiashara bamwe kwithirwa batigwitithia na mbere biashara iji uria kubati. Arimi na biashara ba miraa no betite na mbere na gukurukira minyamarone imingi yegie kimera kii, aria nandi atongeria bao bakiaria bakwathira tigo miraa kurungikwa ni abiashara baria babaguraira kimakania kinya maguri ni jagiti buru. Abiashara betu ba baritaire na irengo ina sumari maua. Miraa iraura nkonia 140,000, na kinya kwi baba baraura 150,000, miraa itawa grade 1, na miraa grade 2 niyo irauragwa mbeca ngiri kinya 100, na miraa itwa Lele ya Nairobi ikaurwa mbeca 60,000. Lakini ruari mantu a kuriarania, untu tukwaria ruari, grade 1 iriurwa mbeca 60,000 kwa sumari, grade 2 ikaurwa mbeca 40,000, na kinya Alele biria beturiari ni Alele ikaurwa 27,000, miraa iria ina 60,000. Ii nteto bakwanda magi kinya baria batumagwa ni Asomali bagurira arimi miraa, ona kinya atongeria ba gisiasa baria bakiri arimi bakinyamaragua. Igita rinene sana, ntuku iu ciomba kuthira 7, na biria ngwenda kuuga, angwenda kwaria na arimi ndibere atiri, batu tukaria a gikundi kiria kithetaira mantu ya miraa, ka twakirite kidogo, ibo nontu turaregaa kwaria tweterete twone Somali bakurungamia miraa ri, ni hatua iriku atongoria betu bomba kuyukia? Mbura mbisi, muntu witwa mumbunge kana muntu uthuri na kura i muntu wina inya sana. Kuma miraa ikuromwa ntuku iu yaromwa, into bia bituriaritie batu twi arimi ba miraa. Guti mutongori kinya umwe waroma aaria mantu ja miraa, ethira ni MCA, ethira ni MP, bonthe bakiri wou. Inkwenda ubaorie kethira aka kwika untu bakumenya ka miraa, nontu utibwe muntu ombikie kwithira akinyila cia antu baku no kira ki, no mama toro. Abiashara betu baria baeawa thoko kwa sumari maua, kinya babwi itwonete buria antu bakarieka baibangite kuinyilia mumiru uria urimaa miraa mundene. Nontu bwa kwirwa miraa kuma 140,000, bukaondwa 60,000 na bukoya. Na boya mbeca iu buti na kinya kwigua inya kiao, kana boleria ngugi iria miraa iu iritiri. Iromba riakwa kia biashara betu, kinya bo bethwe bena ikundi. Muntu ataukira erukire kinya werwe miraa mauri mana, ucoka uyukia. Na uyukia antu baria bena amu ndene, bea bainyilwa, na uu iwe munene woo ukubathatira nao kwa sumari. Kwongera kathita ntanta, bariuga ni urongo kinya mianka iria ireragwa ni ruguri ya kugendia miraa Somalia na ngari ni urongo mutheri. Mbere kabisa, ndienda kuuga twakaanacia. Kwi gintu kimwe ntienda kiarua urongo. Batu twi maua, na miraa itujairwa, itubati kwirwa atiri, ngari njaru ire, ngari njaru mianka iraruurwa, ngari iu ikamataira ku? Na citujawa ni sumari betawa atia na ciita nja iriku? Nontu ngari iria cionthe ciina maira Mandera, ciina maira kwetu aa kwitawa Kiengu, na twithaga twi barabarene thaa cionthe, tutona ngari njaru ciongelekete. Biria birari kuo, antu betu na aria mundene ibakairwe na turarega kwaria. Biria birari kuo ni ukami burari kuo. Miraa ikauma, yontu Igembe North, bationa ruru kundia miraa. Miraa ikauma kuntu kura, na kinya Igembe Central part inyingi miraa ikauma. Kwou indi yontu iyo demand irari iuru. Na ibio ontu tukwariria miraa thaa ii ikundi tururomba ukinyere kuwithua. Kwou indi uti miraa, uti mianka iruurwa. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe, kaunti ya Meru. Akiruguria kana kinya gutega witi na mbere bwa mwako jwa witi na mbere ntere cia kaunti ya Kwale, munini wa rais Professor Kithure Kindiki neethiritwe agitariria gaka ni kagita ka witi ngugi, nabo batithirwa bakirumira mantu jegie siasa, indi ni gutigira akari ndene ya nthiguru ya Kenya ni bakwithirwa bakiamukira mirandi ya witi na mbere. Hapa Kombani, kwa jirani yenu pale Matuga, tunajenga Center of Excellence on Ports Logistics, ambaye ni itakuwa ya region hii ya ukanda huu wa Afrika Mashariki, ambayo inagharimu shilingi milioni 600, na hiyo sasa imekamilika. It is complete. Kile kimebaki, tunataka kupitia program ya affordable housing, tujengee wanafunzi hostels, kwa sababu hiyo academy haikuwa na component ya hostels. Lazima tuwajengee vyumba vya kulala, na already tumetangaza kandarasi ndio tujengee hao watoto ama wanafunzi hostels. Ni fire, si fire? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Kwa hivyo mambo ni mengi katika mambo ya uvuvi na uchumi samawati. Nimesema, nimetaja taja baadhi ya mambo ambayo tumefanya. Tumemaliza pale fish landing site ya Kibuyuni, ambaye pia iko na seaweed store, ambayo imegharimu shilingi 53 milioni, 53 million shillings. Hiyo tumemaliza na inafanya kazi. Ile ingine ambayo tunajenga ni Mwaepe Fish Landing Site, ambayo itagharimu shilingi milioni 255, na already iko nusu, iko karibu kumalizika. So we are building fish landing sites, we are building the Shimoni Fish Port, we are building this Shimoni National Marine Culture Center of Excellence, Kombani Port Logistics and Marine Academy, na mambo mengi, na kupatiana grants kwa wavuvi, kununua boti za kusaidia wavuvi. Mambo haya yote ni ya kusaidia watu wa Kwale, watu wa Shimoni, watu wa Lungalunga na constituencies za Kwale na county ambazo zinaegemea ukanda huu wa Bahari Hindi, ndio watu wetu wapate riziki na waongeze mapato yao. Vile wakulima wa majani chai, kahawa, maziwa, pareto, sukari wanasaidiwa, pia hii serikali inasaidia wavuvi na wale ambao wanategemea bahari kupata riziki yao. Nyinyi nawauliza, mradi kama huu umepatia hawa watu wote unaona hapa kazi. Na huu sio mradi pekee tuko nayo. Tuko na miradi mingi ya affordable housing, ya masoko, ya kujenga miundo msingi ya aina mbalimbali zikiwemo barabara. Mungetaka serikali iendelee na hii miradi ama mungetaka tu maneno ya siasa ya bure ya kusumbuana na mambo ya ukabila? Tuendelee na kazi ama tuendelee na siasa? Tuendelee na kazi ama siasa, jameni? Kwa hivyo sisi ndio unaona tunarauka siku ya Jumamosi, tunatembea hapa Kwale, sio kupiga siasa ya bure, ni kusukuma mambo ya miradi ya maendeleo ambayo inaletea wananchi manufaa na kuwaongezea pesa mfukoni. Kwa sababu ukipata kazi kama hii, watoto wako hawatalala njaa. Ni kweli, si kweli? Utajisaidia, hautakuwa unaombaomba kule, hautakuwa unategemea mwanasiasa akuje akupatie shilingi 100, 200, ndio ukapige kelele katika mikutano ya siasa. Ni kweli, si kweli? Ndio tunasema tuendelee na hii maneno. Tusaidie wavuvi, tusaidie wakulima, tusaidie vijana. Tumezunguka hapa tukipeana pesa ya Nyota, na bado tutaendelea na hiyo program, kwa sababu tunataka tuongezee hiyo program ya Nyota. Badala ya kufikia vijana 800,000, tunataka tuongeze na tuipanue na tuweke pesa ya Kenya, tuhakikishe ya kwamba tumefikia vijana 2 milioni kwa hiyo program ya Nyota Business Support. Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Ngita na mbere na ukumenyithia nteto, akuru ba Mau Mau ni bethirite bagikinya ndene ya mbunge ya Seneti, aria nkuruki bethirite bakiariria mantu mwanya mwanya, ta bo kwithirwa bakiriwa nio compensation, amwe na kinya kwithirwa bakiamukira miunda. But since Kenya attained independence in 1963, a section of Mau Mau veterans who endured displacement by the colonial government through discriminatory laws and flawed land policies, include forced evictions, have never received any form of reparations. That despite the formation of the Mau Mau War Veterans Association, MMWVA, which was intended to unify all Mau Mau veterans, regional leaders of the association were never appointed, and the funds allocated by the government were misappropriated, leaving veterans and their families without the desired economic relief. Hapa, Bwana Chair, wazee wetu wako na taabu sana, wala wako hai. Wako na taabu sana. Kwa sababu wakati walikuwa kwa msitu huko, hawakutoka na shamba huko. Walikuta mashamba yao imeshapeanwa na wabeberu. Kwa sababu walikuwa kama wanyama. Hata saa hii mahali wako, ukienda huko wewe mwenyewe ukiona, utaweza kulia hata kulia. Wengine wako kwa slum. Mmoja akiapa, hii nyumba inang'olewa, inawekwa kando. Alafu kaburi ikachimbwa hapo. Akiwekwa, imefunikwa. Nyumba ikabebwa, ikaletwa hapo tena. Ukitoka hapo tena, kona hii iko borehole ya maji ile anatumia. Wako hiyo ka plot kadogo. Kona hii ingine iko na shop. Ukienda huku ni kulia, utaweza kulia. Hata sisi watoto wa Mau Mau tuko huko tu. Ile inatusaidia ni vibarua. Shida ni kubwa sana, kwa maana nilipokuwa mtu mzima, alikuwa ananijulisha hali ya Mau Mau, na hata wa sasa, ukimwona mnaweza shangaa. Isipokuwa naweza kuomba kama kamati yenu inaweza kutembea huko, ndio tujulikane ya kweli maneno tunayasema ni ya kweli. Wale waliosumbuliwa wakati wa beberu tunao, wengine walidhulumiwa kimwili, hata wana jamii, na tunawashughulikia kulingana ni jamii zetu na hatuna la kufanya. Kwa hivyo, kwa kamati ya bunge namwambia kwanza ni asante kwa makaribisho yenu hapa, na hayo tunasema ni ya kweli na ni ya kweli, haina uongo wowote. Ni muhimu na ni jambo la busara ya kwamba taifa letu liweze kuwatambua wale wazee wa Mau Mau, kwa sababu baadhi na wengine wengi waliweza kushughulikia uhuru ya hii nchi. Kwa hivyo ni haki yenu pia ya kikatiba kutaka kutambulika. Kitu ya kwanza, lazima tufafanue kwamba kunaye ardhi ya wale walikuwako hapo ancestral. Hiyo ni kitu ya kwanza. Tukishafanya hivyo, hatusemi wale wako kwa shamba waondolewe, watupwe. Fidia pia inaweza kufanyiwa, ndio wale wameathirika waweze kupata fidia, ndio waweze kujinunulia mashamba mahali nyingine. Lakini kwa saa hii vile wako, hawako mahali popote. Wako nje, hawajui kama mashamba zao watapata. Kama hawatapata, basi serikali ifanye mpango vile watawatafutia mahali nyingine, aidha wapatiwe ardhi ama wapatiwe fidia, ndio waweze kununua ardhi mahali nyingine. Ncokerete nyuma ya kagita gati kuraja nkuretere nteto nkuruki. Tukugwate ugeni Eden Barber Beauty Spa, nja yaku ya uthongi buting'ananu na bungi kinya buriku aja Meru. Nju narua tukuthongomia na maguri jatikuinyiria mubuko jwaku ja classy haircuts, coloring and styling, spa treatments and relaxing massages, nail art, manicure and pedicure, makeup and beauty consultation, dreadlock installation and retouch, waxing, eyebrow shaping, scalp treatment na jangi. Aja Eden Barber Beauty Spa, turi kuthongomia mwanka nthiguru yonthe yuge ibai. Turi Greenwood Mall, floor ya 3, na turugura ntuku cionthe kuuma Jumatatu mwanka Alamisi, kwambiria thaa 2 na ndarika 15 cia rukiri mwanka thaa 1:30 cia ugoro. Nacio ntuku cia Njumaa na Jumamosi ni kwambiria thaa 2 na ndarika 15 cia rukiri mwanka thaa 2:30 cia ugoro. Nayo ntuku ya Jumapili ni kwambiria thaa 6 cia muthenya mwanka thaa 1:30 cia ugoro. Turingire thimu na rugukurukira 0723 555 015 kana utucwe kiri mitandao yetu yonthe. Eden Barber Beauty Spa, where class meets confidence. Because yes, you deserve it. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Kiki, kabeja na kamutu aki? Ii, kenda nje kwitherema nekara i nice. Siri ni mutu jwa Nice Extra Premium. Butindija nginya na kamucere? Inya ju twina ju jwa mbicuri kuuma Nice Rice Millers Mwea. Muguri, wakinya ndukene, itia mutu jwa Nice Extra Premium. Nkima ya mutu jwa Nice Extra Premium ijana mpwi, ina mucamo jumuthongi, na ni kwejaga ugwe na njeku nutrients. Nacio chabati cia Nice Extra ngano, itiuma inya ciarara, ni imboro na imurio mutheri. Mutu ti jungi, ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Watwika wina kiuria, yendekithia kana nukwenda gwikira order eku, ringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ji Nice na Nice Extra Premium. Bongo Star Search Season 16 inakam Kanairo. Hii ni boka imeivana. Tunakam kucheck matalents, mavocals noma noma na artist kibao from dancers, actors na any other talent. 7th to 8th of March 2026. Hivyo ndo tunaivana. Tupatane Hilton Hotel, Nairobi for Bongo Star Search Season 16. Zawadi zitakuwa mob za kujishindia. Just imagine utasepa na $20,000, ndinga, bila kusahau auditions ni free. Bongo Star Search msimu wa 16. Stay locked on Azam TV, sinema zetu. Introducing Go Dream Agriculture by Tafaria Castle and Center for the Arts. Go Dream Agriculture equips students with modern, practical farming skills at the Tafaria Nano Farm. The journey begins by showing students how the arts, such as design and architecture, are applied to create efficient, well-organized, and beautiful farms. Students then learn essential plant care skills, including irrigation, weeding, pruning, fertilization, soil conservation, harvesting, and processing. They go on to learn animal care, covering modern housing, feeding, cleaning, grooming, and pest control. The program also introduces general farm management, including the correct use, care, and storage of farm implements. This experiential learning is enriched through a Tafaria immersion, where students explore the Evolution Science Museum, the arts, the herbarium, and the signature Once Upon a Dream experience at Tafaria Castle. Book your school for Go Dream Agriculture for an unforgettable, hands-on learning for life beyond the classroom. You are invited. Feel the pure, unfiltered power of football on StarTimes. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to never miss a match, even when you are on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Ngicokera na nteto nkuruki, utongeria bwa kiama kia UDA Embu baugite nandi bagetia kwongerwa twanya twa MCA bakworotwa nyuma ya gucinda iti biiri kiri kithurano kinini igoro na gutuika baria baingi kiri mbunge ya kaunti kuumania na ucindi bubu nandi rutere ruregani, ruria rurari na MCA babaingi rugata twanya twiri twa MCA bakworotwa. Rita Mwaniki ni akurikithia. Spika wa mbunge ya kaunti ya Embu niwe Josiah Thiriku ni urauga mari ta atongoria kiama kia UDA ni magukorwo makiuria IEBC kumava muteti umwe wa kithukio thiini wa mbunge ya kaunti ya Embu. Ino ni vuve ya kwongerereka kwa mbunge ya kiama kia UDA thiini wa mbunge iyo. Vuve ya MCA wa Evurori niwe Duncan Mukang'u na MCA wa Muminji niwe Peterson Njeru kuthurwa muthenya wa igoro na kiama kia UDA. Turaroria na uria tuthiite gwika ni ati riu UDA ni irongerere amemba. Mbere ri turai 14, riu twi 16. So, kiria tuthiite gwitia kwi IEBC ni kwongererwa members. Under ka article karia twitaga gender top up, ni tukwandikira IEBC twitie iti. Kuringana na wakiri wa kiama giki kia UDA niwe Doctor Adrian Kamutho, arauga kuri na uvotekekanu wa MCA umwe wa kithukio wa mwena wa uregani gukorwa agita giturwa giake. Be seeking to get an extra seat. And you know, once we get an extra seat, somebody might lose. But you see, our business is to keep expanding our tentacles and our empire in the assembly, be it in the county of Embu or any other county assembly. Na varia riu mumbunge wa Mbeere Iguru niwe Leonard wa Muthende arauga ateti a UDA kuthurwa muthenya wa igoro ni kwonania kiama giki ni kiragia vinya makiria mwena wa kirima. Twauga twi kindu kimwe twi thirikari ri. Koguo andu aria marauga Mount Kenya ndi thirikari ri, ni meterere gukamaka muno 2027. Na kinya guku turi Manyata no gukorwe kwina kathina. Mumbunge wa guku ni wa UDA, na gatweterere kwona kana ugi wake wa muciarire nukumucokia raini ri. Maritie miario ino mari mwena wa tauni ya Embu, varia marai na gikaro na andiki a mohoro. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri. Au nio twakinyira muthia jwa nteto cietu cia Weru thaa 7. Itana mbere na gukenera mibango ndene ya Weru TV. Riitwa ni Maureen Kinya.